pişip de diline erişemeyen nedir Ali Sultan? Kaç gündür susar durursun. Kem söz ettiysem dilim çürüye. Bilmeden gönlünü kırdıysam yüreğim kertile. Kem söz gelecekse senin tatlı dilinden gelsin Ertuğrul. Bunca vakittir yerimsin, yiğidimsin. Ne kem sözün işitmişliğim, ne de yüreğimi incitmişliğim vardır. Öyleyse nedir bu halin? Süleyman Şavli'yle 2 kış 3 yaz geçti Ertuğrul. Ne dur bildik ne durak. Ne bir yaylakta ne bir kışlıkta gün yüzü görmedik. Göçerin yorgunluğu düze konduğunda başlarmış. Bahar gelip düşecek yolun tasasını büyütür için. Lakin ne gün yüzü arar gözlerim, ne de göçün tasası karartır yüreğimi. Senin yanında olmak yeter bana. Yeni kışlar birkaç gün yolumuz kaldı. Ayın babası da yakın. Birkaç gün uzakta güvenli bir yer. Bu kışı da geçirdik mi gerisi kolay. Artık endişe edecek bir şey kalmayacak. İnşallah hak ettiğimiz yurda kavuşacağız. Endişem kendim için değil Ertuğrul. Kimin için endişelenirsin? Bir vakit Süleyman Şah'ıma bir söz verdiydik. Torunları erkek olursa isimlerini Gündüz, Savcı ve Osman koyacaktık. O da olacak inşallah. Hayırlı oğullar, kızlar otağımızı şenlendirecek. Dedim ya beyim, endişem kendime değildir. O vakit kim için endişelenirsin Ceylan gözlüm? Bebemiz Gündüz için. Yüklüyüm Ertuğrul. Bir evladımız olacak. Eğer rüyam doğruysa sana bir oğul vereceğim. Allah! Üstte mavi gök, altta yağız yer. Şahidim ol. Baba oluyorum baba. Sakin ol daha çok erken. Nasıl sakin olurum Ceylan gözlüm? Bütün otağımız bu haber için yanardı düşürdü. Keşke Süleyman Şah'ımız da bu duruma şahit olaydı. Ne bahtiyar olurdu. Ne varacağımız kışlakta, ne de varacağımız nicelerinde. Nerede benim yiğit babam diye ağlatmayasın oğlum Ertuğrul. Allah'ın verdiği ömrü. Alnımıza yazdığı kaderi bilemem. Lakin ben yaşadıkça ne sana ne de evladımıza gamda tasada yaşatmam bilesin Ali Mesut'a. Allah seni
Kız uzaklarımızın tadına baktı. Beni söndür. Yoksa ölüm bile senin için kurtuluş olmaz. Tamam. Oyan seni canlı istiyor. Ona dua etmelisin. Bir zamanlar atam olsun itiydiniz. Rusya, Çin, Hindistan, şimdi Fırat ve Dicle'nin suladığı bütün topraklar Cengiz Han'ın oğlu Ögeday'ın mülkü. Sırada Anadolu var. 3-5 çadırınızla sürülerinizle gidebileceğiniz son yere geldiniz. Cengiz Han'ın ordusundan kaçacak yeriniz yok. Bitti. Anladın mı beni Türk? Bitti. Bu topraklar yiğidin ağırlığı olduğu diyarlar. Biz seve seve can veririz. Lakin bir karış toprak vermeyiz. Anadolu'da size kan kusturacağız, kan. O vakit Moğol'un kudretini anlarsınız. Toparlanın uyuşuk herifler. Gidiyoruz. Bana güç ver. Ne oluyor Kayan? Aytonlu Hatun bunları taşımamızı istedi. Sanıkların içine çıktı. Olmadı benim kelamım tekrarlanmaz. Anlamadım sen onu. Aç!
eşinin eşyalarını taşımama izin vermene çok sevindim. Ona hürmetim sonsuzdur bilesin. Lakin gayrı bu otağın hanımı benim. Eğer otağda varlığım kabul olmaz ise ahaliye nasıl söz geçiririm bey? Bana yeniden hayat veren kadınım. Sen otağımın da, kalbimin de sultanısın. Bu ne densizliktir Tuğtekin? Esas sensizlik. Anamın izlerini bu otağdan silmektir beyim. Sen ne hadle bana akıl vermeye kalkarsın? Haddini bil. Baba, ben nefes aldığım sürece onlar bu otağdan çıkarılamaz. O zaman sen de şunu iyi bil. Buyruğuma karşı gelen evladım da olsa nefesini keserim. Beyim, müsaadenle. Madem Tuğtekin evladımız anasının ise bu otağdan silinmesin der, biz de hürmet gösterelim. Gösterelim ki Tuğtekin evladımız Aytol'un anasına da saygıda kusur eylemesin. Ayma halanın babasından haber var mı? Biliyorum biriler. Tuğtekin beni hala hazmedemedi bey. Kolay değil. Lakin sen telaş etme. Beni de anası bilecektir. Elimden geleni yapacağım. Ne olur sen beni bunun için
vakitler neşe kattığın otağın şimdi baykuşlara yurt oldu. Mürvetimi göremeden ecelsini benden aldın. Sana doğru yüzü göstermedim. Bu da bana zor oldu. Ama seni çok özledim ha. Çok özledim. Mızrağım yürekler parçalasa da, pusatlarım düşmana dize getirse de, zaferler şöhretler benim olsa da, sen bunları görmedikten sonra neye yarar be canım bana? Demek erkeğe azgın bu Ayliya Şurup bu ha? Eğer bu yaptığımı duyarsa Artuk Bey beni öldürür hanımım. Ben oldukça sana hiçbir şey olmaz. Korkut Bey'in senin sayende keyifli geceler geçiriyor. Fena mı? Artuk. Maşallah. Bak Saltun'u çok iyi yetiştirmişsin. Şimdi senin kadar mahir olmuş. İnşallah gönlü de eli kadar temiz olur Aytun Hatun. Keşke geleceğinizden haberdar olaydık. Derdinize derman olurdu. Çok şükür. Hiçbir derdim yoktur. Geçerken uğradım. Biraz da belki sebeden hatunlara derman olacak bazı tavsiyeler alayım dedim. İnşallah derman bulmuşsunuzdur. Hayırdır inşallah. Ne oluyor? Kayılar Bey obaya geliyorlar. Hayır olsun Aytun Hatun. Hayır değil bu Artuk Bey. Söyle hemen şifa çadırında hazırlıklara başlasınlar. Havada bela kokusu alıyor.